алакә сышнеиуаз, сааит шәара шәҿы. Ахәыҷқәа, шәааи шәаргьы саргьы ҳаибадырып. Сара Ҭеона сыхьӡуп. Шәара? Баграт, исыхьӡуп Быҭәба. Сара Самсон Дауҭ соуп. Сара Акаба Инал соуп. Сара Уасиа Дамеи соуп. Сара Инаԥшьба Қьамал соуп. Сара Тарба Баграт соуп. Сара Гебиа Саид соуп. Сара Важнаиа Мирон соуп. Сара Герхелиа Николь соуп. Сара Инышба Леон соуп. Сара Амира Гангиа соуп. Сара Санель Харчалава соуп. Сара Садиа Харчалава соуп. Сара Елиза Цвижба соуп. Ахәыҷқәа, алакә сышәзаԥхьар шәҭахума? Ааи. Ус анакәха, ҳалагап. Аԥшәма иман ҩ-џьмак. Акы иахьӡын Тәыҩа ду, егьи иахьӡын Жакьа ду. Урҭ аҩбагьы аԥшәма иԥсаса ирыцны ашьха иҟан. Ҽнак зны афатә иашьҭаланы абахәра иаҿалеит. Абахә рыҟны иҟаз амаӷқәа рыгәцәа цәынхыфаауа рызхараҵәҟьа акрырфеит. Ахәылбыҽха ахьча ибжьы анраҳа, рҭыԥ ахь идәықәлеит Тәыҩа дуи Жакьа дуи. Ишааиуаз иааиҿагылеит абахә иаҿгаз амҩа цәараҟны. Амҩа мыцхәы ицәшәан, аҩбагьы зеивысуа иҟамызт. Уара, Жакьа ду, амҩа сумҭозеи, раԥхьа иаацәажәеит Тәыҩа ду. Сара сеиҳабуп, аҳәеит. Еиҳабу сара соуп, сжакьақәа заҟа роу умбаӡои, аҳәеит Жакьа дугьы. Ужакьақәа ирзууазеи, сара стәыҩақәа заҟа роу умбаӡои, еиҭа ҿаанаҭит Тәыҩа ду. Сымҩа уаԥырҵ. Мап, Тәыҩа ду, сара сеиҳабуп. Уара сымҩа уаԥырҵ, аҳәеит Жакьа ду. Абас ажәа шеимаркуаз, амра ҭашәеит. Ахәлара иалагеит. Ахьҭагьы ҟалеит. Иҟоу уасҳәап, Тәыҩа ду, аҵыхәтәан ҿаанаҭит Жакьа ду. Уаха абра ҳаанхар, митәуп иаҳзыԥшу, амшә аакылсыр, улкагәа уафоит, утәыҩа ду уазыхьчоит ҳәа џьоумшьан. Сара сазхап угәахәума, уаргьы уафоит, ужакьақәа уеиқәнархом, ҿаанаҭит Тәыҩа дугьы. Убри аамҭазы рхыхь абахә аҟынтә хәарчарҳәа бжьыҵәҟьак аараҳаит. Иахьгылаз ашә аӡыҵра иналагеит аҩбагьы. Уаргьы унаскьа, саргьы снаскьоит, аҳәеит Тәыҩа ду абжьы ныҵакны. Ибзиоуп, аҳәеит Жакьа дугьы. Шьҭахьла ицарц идәықәлеит аҩбагьы. Акыр рҽыршәеит, аха ирзымуит. Иааҳәны амҩа иқәларц иалагеит, аха уигьы иалымҵит. Усҟан изҿыз иааҟәыҵны тәыҩала еисырц иааиҿагылеит. Аха уи аамҭазы хыхьла еиҭа иаагахт быжьқәак. Аҩбагьы аргама агәра ргеит зыбжьы газ амшә шакәыз. Амшә ахаҭаԥсаҭоуп, иаакылсыр ҳамца хәарцәоит, иҟаҳҵарызеи? Абжьы қыџьқыџьуа иаацәажәеит Тәыҩа ду. Саргьы избоит ашәарҭа ҳашҭагылаз. Иара ахаҭаԥсаҭоуп! Ашьапқәа ҟәарҟәаруа иалагахьан Жакьа ду. Ҳамҭакы абас еиҿагылан. Аа, исгәалашәеит, исгәалашәеит! Жакьа ду ҿаанаҭит аҵыхәтәан. Сара снатәоит, уара унасхыԥан уца! Жакьа ду ашьапқәа наҵаԥсаны инатәеит. Тәыҩа ду уи инахыԥан аҿынанахеит. Усҟан Жакьа дугьы ҩагылан амҩа иқәлеит. Абас Жакьа дуи Тәыҩа дуи абахә инаҿыцны ахьча дахьыҟаз ахь ицеит. Амшә уи анаба, игәаан ахәаара иналагеит. Ахәыҷқәа, зегь реиҳа ишәгәаԥхада, Тәыҩа ду акәу, Жакьа ду акәу? Жакьа ду. Тәыҩа ду, Жакьа ду. Сара Жакьа ду. Сара Тәыҩа ду, Жакьа ду. Ахәыҷқәа, абра ҳлакә нҵәеит.